Awai lah denai, Bang Ipa, awai lah denai, awai lah denai, limo-limo di sini mangko. Lah denai, onde dah kacang denai, awai lah denai, onde dah kacang tai kota. Oi, nan bakandang, mau dibari, oi, kalau tu iko onde dah dibari juo. Oi, nan marando, marando carilah bini, sabanta lai onde dah kio nak kio. Kalau tu iko onde dah alah tadanga, nan badendang, badendang kami lah basamo. Basirawa pendek, Bang Ipa, elok indak baa, mancaliak luki, luki dan main-main. Daripado batu tu, tadi babat, dipapanjangkan lagu Awai Lah Denai ko. Cubo pulo patai, baa lo patai maawai tu. Ko tanyo tadi babat. Terus tadi. Awai lah denai, awai, awai lah denai. Awai lah denai, onde dah jo suduik mangko. Di malam kito, awai indak ka sansai. Oi, dek tananti, onde dah urang bapunyo. Oi, baa bana ka iyo lutuik Bang Ipa. Lai tak baruncing bana pak dek ambo. Ulah karajo parangainyo banyak bana. Jo lutuik-lutuik Bang Ipa taniayo. Awai lah denai, awai lah denai. Awai lah denai, jo suduik mato uda. Bia kasiau tidak indak sampai. Mancaliak inyo dek kanduang lai baiak usah. Lagu iko lagu nan bakandang, jo abang di pulawan nan ambo tawari. Hai kapataran bae di tiang nyo tampak, lauik tak mungkin dek dajun kami ranani. Wai awai lah denai, wai awai lah denai, wai awai lah denai, hargo denai lai perai. Wai awai lah denai, wai awai lah denai, wai awai lah denai, hargo denai. Oke, kembali lagi dulu. Dari Najib, dipapanjang lagu Awai Lah Denai. Kalau manang ngasih ka patai siko maawai, iyo kanai den taraso, itu pasan dari Najib. Ah, tolong ka, awai baliak ka. Manyuruak-nyuruak adajun sandonyo kini, baanyo denai maawai dah dari siko. Nan awak ka inyo kanai ati, oi, tapi inyo dek uda lah bapunyo. Oi, nan dek dajun, pindalah duduak, indak nampak dek denai dah dari siko. Oi, ado carito Bang Ipa baabuak-abuak. Oi, anak bujang mambao nan jando-jando. Inyiak limo-limo yo mungkin tak dapat. Alah ikan lensau tu iduangnyo. Kok tak tambuak dek inyiak dek angan-angan. Jadi di urang dek inyiak digaduah-duo. Urang batu balang. Kapan kini, inyiak limo-limo mungkin nanti jo ibo. Iyo baliak dek inyiak indak manjadi. Dek punyo urang sajo kasadonyo. Maaf tadi Pak Dipa. Nyo badeh ka. Bini urang nan nomor satu, jando nan nomor duo. Itu pasan Pak Dipa. Dari Nyiak Limo-limo, kato bajawek gayuang basambuik, ko kato nan bana dikatokan ka Eka. Kalau jo bini urang ndak pernah Nyiak Limo-limo tu. Tapi jujur ko kan, kalau jando, iyo ado. Ado Nyiak Limo-limo. Ah, jujur bana Nyiak, oke ka, bapanjang. Balain bana Inyiak jo Abang Dipa. Dek inyo bini urang nan nomor satu. Kalau didanga, kini didanga, jauah barubah Bang Dipa pado nan dulu. Kok uda aguah tasengeng sajo galaknyo, nan jando iyo bini urang iyo pulo. Baitu bana parangai nan salamo ko, bini di rumah dah aguah bakicuah sajo. Dari Bang lipa. Di papanjang kalagu nan iko, bapasan ka Eka baliak. Nyo model iko, Kak. Kalau jo bini urang tu, Kak, awak mandapek urang dak kahilangan. Malabuahan kapa banangkodo, kok karamnyo awak dapek sangah se lai. Oke, Kak, bapanjang. Dek abang dipaek limo-limo lai kamari, samo di agak badatuak kanai pulo. Oi, rancak pulo bini urang abang sayangi, dapek manolong onde karajo lakinyo. Oi, caritonyo manambah-nambah balanjo. Oi, nan baitu Bang Dipa tu malam kini. Elok baguru ka Inyiak Limo-limo. Nan jando-jando sajo dek inyo bajinai. Andai daerah samakin di babanuang, dek abang babuik onde baitu pulo. Babuik baniaik onde nak ka gunuang, oi nan dek angin daerah batulak juo. Awai lah denai, oi awai lah denai, oi awai lah denai, jago denai lah bacarai. Oi awai lah denai, oi awai lah denai, oi awai lah denai, jago denai lai berai. Kato bajawek dari daerah Samudo, nan daerah ko bukannyo aniang waktu inel, tapi manyimak-nyimak karo inel baru. Itu pasan daerah Samudo, banyak dia boleh bawa. Dari Inyiak Limo-limo, kini ko batanyo ka inel, nan inel ko baa kini ko inel, lah jando inel. Kalau lah jando inel, ndak baa tu doh, diawai dek Inyiak Limo-limo. Kalau bini urang ndak jadi diawai tu. Ha, agak inel. Bawati. Dari Pawardi, di papatah kalagu dari ko bapasan ka Singgo Danau. Bakok manjauah-jauah sajo Singgo Danau, mantang-mantang ko indak urang Singkarak bana nan badendang. Itu pasan Pawardi. Marapek ka Singgo Danau. Kalagu iko inyiak onde dipapanjang, dangakan pasan denai samalam ko. Lai balaki denai tapi tak pulang-pulang. Apo ko status onde ka denai baco? Alah satahun dago tak pulang-pulang. Denai ko balaki, apo ko marando? Adenai ka manyampaian pasan urang nan ilang. Adek uda juo onde tabao juo. Oi awai lah denai dah, oi awai lah denai, oi awai lah denai, jago denai lai berai. Oi awai lah denai dah, oi awai lah denai, oi awai lah denai, jago denai lai berai. Tanda nan samo onde kami bari, oi kalagu iko daeri mampapanjang. Simak-simakkan suaro denai dek daeri, kok lai taraso bian. Bangsa di Padeka, di papanjang motor lai kalagu iko dulu. Bapasan pulo ka inel. Apo sajo pantun inel ko nah, memang angguak, kamangguak-angguak sajo tu. Itu pasan dari Bang Rifa. Papanjang baliak. Angguakkan sajo Bang Dipa dek Uda Aguah, denai ado pasan dari urang Kayu Tanam. Kok indak namuah onde Uda Aguah, bialah pasan indak ka denai sampaikan. Awai lah denai dah, oi awai lah denai, awai lah denai, tarago denai lai perai. Oi awai lah denai dah, awai lah denai dah, awai lah denai, oi yo suduik mantu. Bia Uda Aguah sajo Bang Dipa ka muko, oi indak ka buliah pasan onde. Dari Singgo Danau, batanyo pulo ka inel. Inyo mangatokan awai ka awai nan dinai jo, nan beko yo bana di awai nyo, urang beko ni ndak ka baa. Ko tanyo saudara. Bapak Liba. Bari Mak Liba, jo Mak Aguah. Jankan kami jo Mak Aguah lah inyo mandanga inyo bapantun tu. Sadangkan macam babi taungguak-ungguak jo mandanga pantun inyo. Antah mangarati, antah indak, pokoknyo mangguak jo. Dek Singo Danau katuju jo bini urang, ai dangakan denai kini ko barendang. Jikok anyo denai diawai-awai dek urang, ai langsuang sajo urang anyo denai baok pulang. Awai lah denai daeri, awai lah denai, oi awai lah denai da, oi jo sudik mato, oi awai lah denai da, oi awai lah denai, oi awai lah denai, oi jo sudik mato. Op. Jadi, stop dulu. Kato jawek dari dairi, bapasan pulo ka indah. Dari jauah sajolah dairi maawai indah-indah, jan dari dakek lai. Tu pasan dairi Sutan Mudo. Dari dairi. Dari Madin Rajo Maguah. Kabisiak inyiak limo-limo ka Mandipah Selatan. Oh, Deri, kalau dakek-dakek di awai inyiak ko, masuak anginnyo. Itu bisiaknyo limo-limo. Papacang dia. Alah taraso bang di pari ko dingin, awai dek nai dakek-dakek dek dai di malam ko. Indak mungkin dai di denai masuak angin, sabab dek denai bang di pa ado panangkanyo. Oi lah denai, oi lah denai. Ado di Sikabudo. Ado dong, Andre. Dah siap lagi ya, Andre. Dari Deli Sikabudo, bapasan ka Inyiak Baliak. Karejo ati Inyiak minta diawai, tapi jan kini lai, Nel. Beko sajolah diawai di Deli. Deli dan Baliak. Dari Bang Ipa. Oh, dari Bang Ipa, batanyo pulo ka Inyiak. Ini katalok dek Inyiak manahan anti balistik buatan Rusia tu, Nel. Ini katalok dek Inyiak. Anti balistik buatan Rusia. Buatan luar nagari tu. Sedangkan buatan dalam nagari, tapi dek Inyiak katalok. Apa jadi limo-limo? Awai lah denai, dek uda, awai lah denai. Kok manjual produk den lah, bisa urang mambali agak balimo lah, bisa. Dari Inyiak limo-limo, nan mukasuik dari ka Inyiak tu, asal najan gagal paham Inyiak, mawai dari ka pulang tu, marasok piti sirah ka Inyiak, itu awai ka pulang. Asal urang. Balik, Pak. Sakali lai, supayo nak jaleh bana dek Inyiak, rudal anti balistik buatan Rusia. Ini katalok dek Inyiak manahan. Op. Kecek Mak Sidi bapasan pulo ka Mak Aguah. Oh, Mak Aguah. Kalau ka mawai-wai, Mak Aguah nan di rumah je lah, wai, jan nan di siko pulo lai. Itu pasan Mak Sidi. Oi, kau jangan. Pasan Mak Dipa, tolong jawab dek Inyiak. Kalau dek Inyiak manahan rudal balistik buatan Rusia. Dia lagi buliah pindah penonton ni, ha.